Gözler onu göremez. O ise bütün gözleri görür. O basirdir. Varlığı bütün boyutlarıyla gören. O basirdir. Olması gereken biçimiyle gören. Eksiksiz gören. O basirdir. Görmek için hiçbir şeye ihtiyacı olmayan. Nasıl gördüğünü asla bilemeyeceğiz. O basirdir. Her şeyi görebilen Allah. Ey en karanlık gecede karıncayı bile bilen Allah. Tüm dalga boyları ve de frekansları yok sayıp anlamak maksadıyla değil, bildiği için gören Allah. İlahi sadece olmuş ve olanı değil, olacağı da görendir Allah. Mekanları, zamanları katlayan bilgilere sahiptir Allah. Hiçbir çabayı, emeği sarf etmeye dahi gerek duymadan, görmelerin bütününden üst bir bakışı olandır Allah. Sen bir gülsün, ben bir dalında. Şüphe yok ki Allah kullarının bütün hallerinden haberdardır ve her şeyi görendir. Perdesiz bir görüş ile objesiz, ışıksız gören Allah. Kadraj ve projeksiyonları yerle bir eden. Geceleri örtü kılıp, karanlıkla dinlendirirken Adem'i, rüyaları tarifsiz bir aydınlıkla bize gösteren Allah. Gözle değil, gönülle görmeyi, dilerse kuluna nasip edendir Allah. Işıkları, farklı boyutları görmemiz için kullandırandır. Evrene yayılan ışınları dilediğine gördürüp, o ahraya şahitlik ettiren, yeni algılar açandır Allah. Ya Allah, ya Basir, ya İlah. Gözlerin göremediğini gören, şahitlere dahi şahitlik eden Rabbimsin. Sana geldim, sen bilirsin.
gözümü kainatı seçebilen binlerce mercek etmeni, dilemenle, gönlüm ile öteleri görebilmeni, o olağanüstü görüşle müşahede edebilmeni, delilleri görmek için berzahlar içinde gezmeyi, o sırla basiretlenebilmeyi, bu halle hallerini verip her şeyi gözetebilmeyi, bizi aralıksız kollayan varlığınla yükselmeyi, o idrakle erdemli ve takvalı bir kul olabilmeyi, ehli riya ile değil, ehli rüyetle meşgitmeyi ve bu derin kavrayışla baktığını değiştiren ferasetli bir mümin olabilmeyi. Diliyorum. Hem de insanlardan elçiler seçer. Şüphesiz Allah her şeyi işitir, her şeyi görür.